No nii, tere vaatajad jälle. Järjekordselt olen Uudu mina jälle ja Oisila Müra. Olen Balti jaamas ja täna on siis Tallinnas, see tulek oli täna üldse, nii et mul on täna esinemine Tallinnas, nii et vaatame, kuidas see ka läheb siia. Et kõigepealt ma lähen sõbra juurde, kus ma ööbin ja vaatan, kõigepealt saan ta kokku ja pool kuus on soundcheck, kell on mingi saab kolm, noh, kaks pool tundi aegana. Nii et, mis rikka, Tallinna seiklusväike siis hakkab pihta täna, nädala vahetus, täna laupäev, 5. oktober 2024. Mul heina tänavas juba. Et ega siin ei ole midagi, et tuleb üks õlle kohe lahti varsti teha. Õlle kohe lahti varsti teha. Issand ei oska rääkida kedam niimoodi. Ja õnneks ilm on ilus, väike paistab. Ja ma arvan Tallinna puhul. Vaatan kohe leiangi mingi koha siis. Teen esimese õlle vist juba ära tead. Mis seal ikka oodata. Ma jään ikka tuju sisse seda ka enne mängimist. Et siis on nagu mõnusam mängida ka endal. Süntis siis mõtlen näed. No nii, esimene õlle täna ka siis lahti kohe. Vaatame, kus maitseb. Saarema tuulik ole kokku teeb seda. Täitsa hea, õlle nagu õlle. Joo. Kelle edasi? No nii, käisime poes Selveris. Võtsime mõned siis, mis ta on siis? Manchester elud. Ainu ja sõltsalt on hea õlle, nii et musaldan sind selle õllega. Jaa, mulle soovitati, proovisin ära. Oled proovinud seda kõike, jah? Jaa. Okei. Sujuvalt, alati sujuvalt. Don't try this at home. Aga kui see, et politsei maja on kohe kõrval, siin peab ettevaltik olema. Okei. Ma tundub, et just pääsesime praegu ehkel. Okei, aga teeme lahti, maitsime ära esimese tunde, esimese emotsiooniga, et mis siis see pakub. Ma ei tea, ma olen siis kindlasti joonud kunagi. Ma arvan, et Eestis on vähe õlust, mida pole joonud, aga praegu hetkel ei mäletagi seda sakku oma. Ma võibolla olen ka, ei mäleta. Jaa, külm on ka. Külm on küll mõnus, jah. Ops. Ja põmm. Olemas. No nii, vaatame kohes. Väga mõnus on hetkel. Kommi maitse oli korra. Barbarissi komm tuli mul meelt, ma ei tea miks. 4,2 oli lahja ka ja tegelikult, see on hea. Puud ja õllene. Jah, oli ka mingi. Ma ütlen, et sellest tuligi. Näed, magus alatooni, karomaatne, punane õlu. See ole nii magus, kui see mõdu, sakku mõdu on liiga magus. Toon nagu ei kannata üle ühe juua. Ei väga hea, sõdi purri ka 4,2. Või noh, kui väga palju juhu. No nii, nüüd olen suht samas kohas tagasi. Kus me ennem olin Heina tänaval jälle, et soundcheck heliproov hakkab pool kuus, nii et pean sinne jõudma ja nii ma teengi. Varsti kohal, ma arvan, et õiges kohas. Aga mis see ikka. Ega siin neid kõike väiksid annad nii hästi tea, aga eks ma Tallinnas käinud olen oma jagu, aga pead natuke vaatama ikka, kus täpselt mingis koht on. Vladmil, how is doing? Väga hea! Nükke pro! Okei, praegu käib soundcheck siin ja siis panu otsed paika ja mina tegin ära olnud. Ta sõvõdne nii detski Synthwave, Mr. Gartel. И Atari Warriors. Устраивается саундчек. Сегодня 8 часов. И пиво. Start it.
kaks staari on siin, üks on siin ja teine on siin. Piivo ka kõrret. Piivo kaasa võitud. Ei, see on see tänks, et ma saan siit paarist võtta kõrret, see on teine. Ja siin me oleme nii, et... te näete viisat alles hiljem ja tulge siia. Tulge hiljem kui siia! Äkki Radmil mängib teile midagi huvitavat risk. Fort Bar tundub hea koht siia maani vähemalt. Kord mõtlesin minu kõdagi see pilt, aga okei, tõi. What are you doing? What you doing? It's like... This is one of the top 30 most important YouTubers in Estonia. You can say something. Oh, really? Yeah? In top 30. Top maybe... Top 40. My channel. Maybe something. What's in your channel? Tuudur Tamme. Tuudur Tamme. Like and subscribe. Tuudur Tamme. Please we're here at the moment. Like and subscribe. Yes, go for Tutor Dame. With the collective? Yes. Yeah. Mark yeah. Kennedy. Yeah. We're here with the gang. Yes. Me. Yes, new subscribers! Estonian. Some like sales going down, also closed. So this is it. So the Eesti YouTube is this? Mina ütlen, like ja subscribe. Like and subscribe if you like this. Adratera. Adratera. Tudor Adratera, teada. Ei tea. Ja Adratera. Oleme siin baaris üle korra ja siis vaata edasi, mis toimub hakkab. Mis on punane välja näeb, aga ta vist on okei. But what does it mean even in Estonia? I don't know, is it a kind of saying? Adratera. Adratera. Does it mean something important? Ei, see on Odratera või? Adratera. In Russian it's a plužni lemme. Actually, Tudor was right. In Estonia, do you know the herpes which is in your eyelid? Do you know? Same for me. Do you know the virus which is in your eyelid? You get this bump. It's also called this. No nii, tervist. Järgmise päeva hommik on juba päev. Sünd on alles. Isal on ka alles. Ja oi, näed kilusti kiri, paistab siit kilusti kätte. Täna on ilus ilm, tuleb natuke Tallinnas ringi vaadata ka. Kontsert läks hästi. Noh, ma arvan. Aja, Achilles kõrv veist olnud. Aga lund vastab üle. Natuke kõnnin. Elad on kanged, jah? Kas mu silmad petavad mind või? Või teeb seda keegi teine? Igal juhul... Siia on tunnel tehtud. Mootsin tükk aega seda. Siit oli hästi halva alati läbi minna, saad teed veel suurede kõrvalt. See ongi tunnel nüüd. Noh, see on super, väga hea. Ja siis meil seda. Ja tunneli lõpus on alati valgus. Noh, peaaegu alati. See ei ole väga pikk tunnel. Noh, see on super. Minna võid siit teie kõrvalt minema. Alles kõnnitee siia maani, mis siit, jah. Aga nii ikka hea, aga saab tunnelist.
Super, kuule, se on väga hea, seda muutust ma Tallinnas ootasin kohusele. Muidugi see pole väga ilus tunne, nüüd kui noh, kunstiliselt, aga noh, vähemalt tunnel, vaid tõle. Respekt, natuke tõusis jälle. Tegelikult Tallinna on okei, linn, ei ole midagi halba. Ja nüüd sattusime eriti huvitavasse kohta, Kolde poodi. Ma pole siin korda ei käinud veel. Sa oled käinud siin poes või? Jaa. Okei, okay. Jah, näed, inimene läks sisse, järgult töötab, järgult on lahti. Näen vaata, mis me sead saame, aga puhest ilmud ei saa, nii et me silmid kinni paneme. Okay. Tulin pinksi mängima siia, täna on siis pühapäev Tallinnas. Ja teeme väiks pinksi mängu ja siis vaatame edasi. No nii, nüüd siit. Palju kadunud jälle või? Jah. Võtad see mingi tamme tõrv. Ah, näed siia, siis palju seal. No head kontentest. Ja. Igal 3-2 on minu vist selle. Jah, 2-3, jah. No selles küll on ta halvasti, jah. Rambi valgas on ka. No näe. 1-4. Hirmutasin ära. Oh, no pane! Oh! Oi, jah. Ai, viimase punkt ikka niimoodi, jah. Ja mängu saab tuudud. Jah. Ja mängu saab tuudud. Oh, ja peab tuudud. Annab. Aga ma tulen tagasi. Tule tagasi ja võtta kõik, et siin sire. Oota, poolt vaatis ka, juba? Seda küll. Kelle palju tuudud on? Tuudud palju. Vaata nüüd, kus hakkad niimoodi, hakkad siin saama. Tuud ära! Kõige, eks see on rohkem läinud. Sorry! 2-0. Midagi pole teha. Ja ma lähen koju, kui nii haige. Eks selge. Mida olis? Ma ei anna sulle oma üles. Okei, ma olen kõvem lõõgud. Kiirvalt lõõgud. Ühe punkti põhjal, see on kõik. Numbri 95. Ma olen kõige parem. Okei, poolt vaatsi. Kui võid see päris mäng käime, kus kumpi saab? Pead iska mingi... See käib nagu... Oota mulle midagi veel! Ah, nii! Ja täna siis mängu võitjale medal! Palun! Ja nii! Nüüd! See on küll vägev! Ja nüüd teine koht! On siis viule tuudurile pingsi eest, ma mõtlen. Kuule me mängid koos. Ja siis mõlemad teised kohad. Samas siis Monk saab teise koha ja mina teise koha ja Janna olis täna võitja. Suurima skooriga, kus kaota siin. Ja siin on hästi vähe ei aineid. Mina sain kõige kultsama. Jah, kõige kultsama, jah. Mina olid võitja täna, jah. Aitäh! Aitäh! Osavõtsitele ja tegijatele ja kõigile. Oleme poes ja otsime head liha, rääkida. Hakli ja kastet hakkame tegema. Jah. No aga vaata, mis tundub nagu enam vähem. Sest mina taastatan seda, mis on kollase sildiga, võtan väiksena. Mis ei väiksena? Back to the future, Martin McFly. Tegime väikse söögi siin. Väikse pizza lõikame alles. Väike puhkus, enne kui hakkame mõtlema plaani, kui startust tagasi saada. Tegime väikse söögi, ise tegime.
ma arvan, et on parem kui kuskil. Salatid on päris palju, aga see on päris hea, ma arvan. See on kindlalt. Peedi küll nagu salat. Et üks toidu tegime, jah. Ja kõrvale muidugi, noh, Aleksandri ka siin muud ei ole midagi, noh. Jah, nii on. Ja siin me oleme praegu siis rannas. Tuli mere äärde ikka kõige lõpuks välja. Näha ikka merd ka, kui ma Tallinnas olen juba, noh. No nii, tulime, mis poot oli? Regaalia, regaal. Regaalia, jah. Regaalia poot, päris viisakas poot oli selles mõttes, et nagu noh, ettekandjad, või need ettekandjad, müüjad olid kõik telefonis, aga lõpus saame taksad kätte kõik, jah. Võtsime tõllet ka veel siin, et see tee peal, et viimase tõllet täna enam. Näed kauem üleval olla. No nii, pime on juba vist, on ju. Igal juhul, kell on 7:30 läbi. Ja nüüd ma kõnin rongi peale, et Tartu tagasi saada. Oli väga tore live. Läks väga hästi, sain väga palju inimestega suhelda. Inimestega rääkida, inimesed olid väga positiivselt meelestatud minu muusika ja minu lavashow üle. Ja teine kordki kutsun kuulema ka sind, ka teid, vaatajaid. Jälle, mul on Heina tänavas mingi neljas kordena. See on see Heina tänava siis, mis teab, see teab. Siit on raske aru saada vist, jah. Igal juhul mõelge vähem, usaldage ennast rohkem ja hoidke kärad kõvad. No nii, olen peha aega kodus tagasi. Nii et aitäh kõigile. Ja oli väga tore nädala vahetus. Oli väga lahe mänginud Synthwave'idega koos kõikidega. Ja I hope we'll see you someday in life. Yeah. Okei, okay, davai. Davai. Spasiba. And good night.